lagi meledak. Suatu hari, ada dua sahabat sedang berbincang-bincang di taman pada malam hari. Kenapa? Tadi itu apanya? Kok mirip drakula? Siapa di sana? Siapa di luar? Aku takut. Drakula. Saat pagi hari, aku harus pastikan yang kemarin itu mimpi atau bukan. Assalamualaikum, Lila. Ayu. Tante Lila ada gak? Lila dari semalam belum pulang. Oh gitu ya. Sedangkan keadaan Lila. Saat malam hari, semua orang di kota itu terinfeksi oleh drakula. Aduh, aku takut. Gimana kalau kita ke perpustakaan ramalan seribu? Iya, sudah. Aku akan kejar. Ada. Oh, begitu ya. Caranya begitu ya. Ayo kita siap. Mau kemana kalian? Ayo sini. Ayo, cuma matahari. Dia musnah. Kenapa gagal? Ayo cepat. Aku melemah. Iya, masih ada satu lagi. Apakah kau takut dengan plastik ini? Kita gunakan kebetulan. Kita coba di luar ya. Virus aku ini hilang. Semua orang kembali menjadi normal. Sari singkat banget.